nami si jalo tu lapona hula-hula si hopi pakiraban. Saluna amang guru nami peparani guru nami nagawi nunga disok kami riti saluna hula-hula muna lima tutu rinang takas yalap tuhata lay nami opun duan duli syat tonga-tongata taluhui ma syat tonga-tonga muna saluna pamoron nami alani song kami hula-hula muna songon sesuai nang tahatai nung ngabe gozaro be huwe kami jadi tangyang ngami tomat tanah wartua rebata tu lai nami rapat julu sayang dia metutu dia tuhata lai nami on di tanah siabunai lebih percaparau sugut di benur dicari tak somanima di amuna saluna aka berenami ibe berenami tangan kami gomos tua tanah batu di bata asal disahapot tua muna saluna dia kana meti tutu saluna ibu mabura ni penggeng lo tua dia ka namtang selalu nakapamatang na basado hata di basahat mas tutulak kasi ang kantorti sirpak gabi tuak kari namang iuton lau si jalo muna las sumanima dia muna sa luna dia ka na sa tubuan anak tuak kari namang iuton takas may tubuan anak dia ka na sa tubuan boru basado hata takas ito atau tubuh boru menutup semua ini tubuh kita yang ngami tu amat taribata lalu siapa orang na Tuhan muna bersama Tuhan ta di sahat pema seluruh nih Tuhan muna pamurun nami ope anong bulu ala lau pasatan ulus mahami ima ulus nagajak ulus di torok rapu Tuhan muna seluruh na asang getma tuak karina mangi uton lejang barita gawi, lejang barita horat, las torok masaluna peparamuna di saluna amu peparani among boru nami nagabi. Oke amang parmusik ngami. Naik pasak dalentang yang mahami tu pamurun nami. Alani lidok situ itu sia juru mula-mula ini, sia juru mula topa. Baik amang makodang mula-mula las paduma tu godang sopai. Amang namalo nami nung atakas di bengkoy pangiluan nami ope amang namalo nami alaneng pasatun lusong mahami ban madihami godang liat-liat asal liat parhorasan liat panggabian las di somau pasat tami dalam tangan kami ban mama
tulak ko inang bau ko sa luhut na maamuna raja ni hula-hula namin si Jalo tulak ko na. Mula tuksong ni petumana na boy hupa sa atami. Soba-soba namin tuwa muna sa luhut na raja ni hula-hula namin. Malapo po sumawak ka raja namin las marwani badan mula sorani to di muna. So nidong ina-dua-dua dak sudah punung nang pesosakot dari Italia. Dak sudah dia kapan ada Tony nampe si Jamal bitalan Nabi naso dia. Asal si titi si opama bola-bola pangarahuk na tu so ni pe na tu pa saya gudang mapinasuna. Matutu. Mole tutu anak ni raja dong puru ni raja. Nasulut pa dito na ingot di puhuda. Ima puhuda ni kaputa na pagsuli. Alani di na manot turhami. Di na pasaton. Ulos dari ditanyangan. Takas doham tutu. Roma soparami. Jala-jala ni sopam muna. Takas di baik kamu. Marbunga-bunga tangan kami. Adidok si dua-dua. Nihutuk dakarak kaina. Pagkitigan ni bebek. Di na takas kami na manot. Rohang manupahami. Takas mardungan efek. Alanima di hamuna salukna. Amang buru nami. Pamparan yang buru nami negawi. Tang yang ngamen tong tua mata na martua di batang. Asa gabi ma atong naniula muna di bayan. Horas sa muna nga kapadala-dalan tuang karinamang utot. Ditiboy ang kapangkat di hamuna di ang kapagkarejoy tuang karinamang utot siya loob muna. Asa roong muse patopong muna. Dinabang pasangapok ka mula-ula muna. Lubiw jaga tuang karinamang utot. Ope ka amang buru molotong sa manimi tugok itang yang ngami tuang muna sa luhut na asa tugok mapasu-pasui jalo muna ope dilo si dua-dua asa bakot na marhalto dulu na marubiyat oras mahami din naman jalo sa pasupang muna marlibag gadama diya muna sikat ni na mangaliat segundo di ba tusing kami masih pulbay kami makatay do mangulaw-ulaw nami tupamoron nami baik damang malihami hasahatan las paduma tu siti tu Nauliate parsian ima pangolian ni anak nami amatona si hoping nasian lupa di naina. Mangihu mamuse pangolian ni anak nami amani martua sirai nasian lubu pakam. Mangihu mamuse pangolian ni anak nami amat Chandra nababan nasian sibaragas. Mangihu mamuse pangolian ni anak nami aman ya durian nababan sian pahorkoa. Opak masonari parsiak masuk. Tidak kabula-hula nami Allah. Buhamang baru. Jalo mah godang mo ito. Tulu pasatami madalang kitang yangi. Jalo mo ito godang mula-mulay. Do godang sokbay baru bat kuat. Jalo godang liat di godang liat iman no pasahan na ulo. Gabi. Ope amang namalo nami. Gabi no. Atau sama pasataga kata na uli sa jumulu pasatami dalang kitang yang kami. Sa luhut na. Hela do puru nami nang kapahupo nami. At sa siyajur mula tupang. Siyajur mula topang. Baik di kami mula-mula sepadu muda amang mak tu sopa-sopa. Baik godang mula-mula godang sopa-sopa. Gabi ya. Main pemanu ngadi badamang kodok sampai asa dia tu lihat pagabi perhora sama seluhut na pinopor yang mengguru nami dihela boru nang pahupulo akabere asal pasar kami dalam tangan kami baik dama magodang lihat
Las Didok na dua-dua dak sudah pulung nang peso sakot jadi pelia. Dak sudah buhum nang pesi bayinon di tangan nabi na susadia. Kalau tu soni petu kan sopa-sopa nami las marwani bayan muna, las marwani kau muna. Asal si titik si opama golang-golang pangarahuna. Soni pe sopa ni uhum nami ba saya tetap bade batama pasu-pasuna. Ini yang itu. Mau lihat mamang baru di nang takas di pasar temu. Sungguh pasituan atau kami do soba-soba muna toho dato kamu anak diraja pinopari nama roha mo manoba ihu kibet kamu mardonga keping na tinoba ni pemerintah asimat tong roh itu hateng yang kami mai dito mas debatama gatini di hamu
marlipat dua, marlipat tulu, marhitiga bin ani ulah muna, sinurut nang akabah panah muna, horas sama martiga-tiga, mangomong yang kena mendadak, titibuna, pakat, gada akan dagu-daguan di hamuna. Asal kurang naik masuk hidup ini dua-dua, asal bagok dulu nomor hantar hur, dulu nomor rupiah, horas sama tukang hula-hula guna sebelum nama jalo. Ipas semua kamu buron nami nama ngalir. Langsung ini naruh buron nami dihamu saluhutna amang boru nami dihela boru pahupu akabir saluhutna tersingot di losera bang dalam ditangyang nami di akahela boru pahupu saluhutna hamu amang boru nami imarun takas huida hami nomor dulu amang boru nami jadi dia terhamut tuh ani parat terada wida sinar hamu marzulul kaja sinar matok pakai bini tak horasane tongson nyamat tadi bata aduh kamu tujuan nyari di budini na jogo molo sama nipe nabuhin terpat pahami hula-hula muna dalam nami yang ditanya yang biasa pas itu hani marhiti tengah ngiraja apalagi dikion itu mesti aku pakai perhorasan di situ anak situ buni boru tabani nang akarong asa sa itu tua asa bintang naruh diri situ guna sumorok di dulu nang tua aku minang orang itu beli sama tong anak di sport dong kamu nih salut nasar madua tolong tuh hipasna pegek sama madua dia mau madua ibu rumah gue akan namek beti dia akan namek beti akan persekolahan ini batu Tuhan atau ke persekolahan nah dia nak tanpa matang nah tolong di batu Tuhan kasih ropak untuk dia dia akan mengalami kerja tolong di batu Tuhan dalam perkerjaan nata nah hobar tuh lama dari Tuhan yang sida Kah bediulah kamu na totok mah ditulung Tuhan. Asa dapat sama duit tua. Asa bejo disisoni bisa kita sejaba bola. Hora salu ni pinoparnya membaru nama tu madiwar kasubi. Suk songoni mah nang akan ada pengarap doan. Atau gua nang pedohon nami yang baru doa kabere doa dihela nang baru. Asa sa sulu masahat tu batia. Nung asahat di patubah kamu pasar Ramadan ni amang guru nami pada didikut. Lilik bahamu saluhut mah Bangulu, kors mah jalan dia. Iya, mah tuh. Atau namang nama lo nami, di Noksipun, pasar tani. Ada paru hula-hula tu kak gernya menang hela do puru nami. Asa tinahu multio bina tu bangan hajar. Banda mang nadi habis tio, pas ada mang nadi. Karaja nami lunga ama perkusi baju panu ni dia kau hula-hula nami on. Sope hamis suli akka hula-hula bersiap manang hula-hula na poso. Asa noay pera jan yamang baru asa marsial apa sangat coy me takka. Gabi tulah ni apo di mata ni hari. Di gokodo di jojomu ima di parsaur maduaw ni raja nemang baru nami ima nang gabi di partikino. Ada orang di ngoluna tutun nga di jalo tupal siya Tuhan ta. Marhiti-hiti si gajang umur si torok pinopar titirdoy maranak titirdoy nang marboru marpahok po siya nanaki marpahok po siya boru sahat do tu namar nini at yung boru sahat do tu namar non asirawan itu at tong marhiti lang yang nami saluhit na hamyak ka hula-hula na poso asazip pa di ponap puarniyak kamang boru namyon so kung hata ni si tua-tua balgay na tiyang ni rumah balgay do tong tiyang ni sopa nung agabi amang baru namin ang sa rumatuaw, mangiugabi mahamutok sa luhut na, paparan na at kanaw poso. Tuwa mo raza namang baru namin at kanamaramaranggi, doon na namin masungunatan ni si tuya-tuya, tapunan ni si bagat dingin na didulog di pangringan.
Oras talaga mamu salut na raja namang baru nami. Raja si Hoping na maramarangi. Uli dengan do beri kami hamu sadario masih pai diri. Menelu dohame. Mana lu mau lihat ya raja niya. Ditang yang nami salut. Disaluta ka pinagpar niya tamang baru nami. Dia kena pinarsita do otak kana dinuluan ni rohana. Jumpa sa manhatan di situa-tua. Asa di dulu pertanggalan di turuan tok perbuan. Di pudian niya mang baru nami. Dapat dia tongak kana jinalahan. Jupang dohot akana jinalahan. Tangi yang nami. Tuhan salut na pinopar niya mang baru nami. Dia kapahopong. Asa gajangin na ulos sirara. Torod dotong ng karabuna. Ulining dohot pinggir na marsimata. Ipaso-paso tuhat tamamu salut na. Siga jang umur. Si toro pinopar. Jalalang maduma matong. Parmulong muna. Tarsama ni mata na ulihatan na din ka namang baru. Alay hasahatan di paso-pasoy. Marhida ulos na gajang. Ulos si toro rabu. Risma kami mang ulos siya mo. Molotok pekasahatan na. Dua mang baru. Nang risma kami walo siya mo. Tarsama ni maraja na mang baru. Panginoon siya kami hula-hula mo. Jalo matot. Jadi nuay pe mang amang padinamit. Wawin. Bisok kami nuay ka na marhula marbaru. Asa marmula do na uli marmula do na lingkan. Mula ni hasangapon, mula ni hagabiyo. Asa siajur mula-mula na siajur mula taupa. Baik mari kami godang mula-mula. Laos padong ma kedua dan sopa. Iya. Maula tema razani padenami. Idok na tua-tua dopak do namar meme manak, depak do dok mar meme bung. Asirohani Tuhan marhita tang yang nami. Asal anak nabisu. Boru namar roa tujulan narion. Itu paya mata namar tua de bata. Asa pitu nama tani hari 10 de mata ni bulan. Di pasu-pasu tu tama. Aka baparan ni nama amang boru namion. Aka anak nama bertahi. Dohot boru naboy pangaluluan. Padai ma godang lihat-lihati. Asa huliat tok kami akan nauli na denggan marhita tami yang nami tutuhata di partikin. Pwede mo ma godang nang partisip.
songonipe tupani soba nami tung lasmarwani bademu lasmarwani gadimu songoni dok ina tua dak sudah pulung nape sosakot jadi pendia dak sudah doh ada udah honoton nape si jamal bitangan nami na susai alani si titi siau pama kolang pangarahukna tuk songonipe tupana saya gudang ma pinasu Gus Rohata tanah sapar tongjoan Sadido kita kamar lagi buru berdeda di majalah Horas majalah Gewit lungaing dadus duhami na sapar jongjongan nawar-nawarang di bulan-bulan nuna mangadupuk kamu rajanya mangguru nami badadu anak diraja anak minamalo jala paguda kamu kamang baru nami dengan baru nami Maria iya marulubur donak berbinami dinaro kamu nao madaputuk kami hula-hula muna mano-mano bahang lungatung lasroh di badan nami lasroh di turbinami ima dapat songon hata di situa-tua ibu tu dinda dekadaka akadua doa ini nakola sabba muna dohot do jari nami di baik kamu mandoman kebek alane yakto ngamang buru sisa datami yang mahami hula-hula muna sa parjumjuma agiak ma biak tuhat tai pasahat to parlipat gada mapasu-pasu jalo humuna ima asa margati na nile humunai pasituak na to binami pasu-pasu itu hata asa kirbay na poki bahul mapat salongan firma to di hamuna susudi akamang buru nami na buru nami saya lucu-lucu mah dalam di pangomoan tuh sinok bote mahami akamang buru masih dia masih horasak kita nomor bila buru ala takas do di beko perhitian di tabiak Tuhan adok uni dengan nama baik ma amang hasahatan las padong udamang matu sitio-tio agiat di pasahan tukus ditukusan di anak kun nami yang pasu-pasu ini pasahatan di tata amin pasahatan ma tupat tegon gabi majalah Horas nu dari ting dihami salu na horong ni hula-hula makatay mahita raja di baru ala terpuji matibata bidigan di basaya di bawah sakahi pasok kita dinong patkas gustang widahami amang boro nami nong turus sakat di bata jala ido satahi saulu atau makasakamu ka pangalan nami di bawah sasadarion lau pasikopon manang pasidukon area-arena alani baka mangboru isau kami rebing saluhut na horong di hula-hula satahi mabadan ng tordinami mangilong ng elektromata na martua di bata tung anggiat di pulian ni amang boru na niyon sahat maakaragam ni basu-basu ni bata na hirong ni rohamuna tatas na hurang sikot di jalohamuna di bagasano na kamang boru numados betahita molo tupe tangiang nami ni mulut di pasar kami tu di bata majakung mabadan ng tordimuna jalo umuna may jala parhitian mau doon dari bagasa sadaryo gabi pangalaman pasu-pasu pihamu nasa wanang nasulutan ima tutut tulang atau mau lutung samuni penjepit berjuluk di padohan nami tangiang nami tu lewata bihamu nasa wanang ni hasulutan pamoron nami mau lutung adong di bagasa partikyo di pulong yang memboro nami na sorong na tuo tangiang nami tu lewata ibu-ibu magodang makanan met-met pengging sorong na tuo makanan matua mau tu menakkan pokok yang baru nami ang kasama na sa bulan ni hasuto di kanamar sekolah di pasahat di watama ang kahawi suko habis tarang asa tungan giati anak nagoy pangihutan jalo na mangihut nagoy berguna di tengah-tengah guna tumakasan di temani na humalian di bagian seperti itu na kanang baru tangiang nami tu lewata
Di pudian ni amang boro namyon. Mulu nak kau itu dulu dapat mata ni hari mak. Mulu berdala kamu di dahor dapat aku bagian alumak mak. Mulu tuan tabutan hulku dapat mulai natiyo mak. Mulu tung songoni ke jomuk ni patokan nami badan ang to dinami tung masay gumosto mangirutan yang nami asa sahat pasu-pasu itu kami sarut na pangawal nami. Mulu tung songoni ke suara nami kamu baru lasma rawan ibadah tinaka sa to di muna. Siruputin namin gabi. Isok kami rinting salut na horong ni hula-hula. Didok hata ni nama tua si acur mula-mula si acur mula tompa. Di bataro takas nama tua. Tarpasu-pasu ma di parsita takas dihirim gaduk jolma. Asa husir pahami di mata marhiti tuan di kodang nami. Bahay mamang kodang mula. Las baru batu kodang sopan. Ang macam permusik nami. Asa husok-husok bahami hula-hula nami ang bahay macam lokod nak sopa-sopa. Didok na tua-tua nak sudah pulung nak sakot jadi dia. Nak sudah doho adat nampai si jamaah di tangan nabi na dia.
Alani si titi si opa magolak-golak pangarahuna. Tusong pe tu pana karajan nami kana tulang saya godang pinasuna. Matutuan pohon nami tu salut na hawa ka pamoron nami. Bere nami na poro nami salut na hamu saya kabur nami na huawlang kami takas do hila kami. Di na roh hamu marsobat tu debata parhitian kami ka hula-hula muna. Tung takas do tarun gilas na roh kami marhiti galang muna. Kola do marmara-mara tangan nami marbunga-bunga. Marhiti ringo cita suara na mati nopan di pemare tatai. Alani matutu kami martani yang tu debata. Tungang giat dipulir dengan boro nami na sahur na tuon sahat ma salut na kapal sepasya ni dua batas jalan muna tuan ketika kira roh di lokal tali nama dua bago do nomor halto duluk do nomor rulian horas ma jala hipasabi nama jalo ditambai di batama di hamuna pasu-pasuna tuhamu amang boro nami na mga songani masuan nami ang boro kopi hamil ma salut na kahatan dauli hatatania na kupasahat kami pwede kami di batasa sa tol hasil Tuhan salat program tu pamoron nami. Musik kopi hai marhiti utama ni nama tua di loko pasal ni nama tua asa tiu muan di sumur dan jangai di bordari. Di budian yang mambor nami na sorba tua saluhut nama hamu paparana angka siga jagumur takas hamu setorok pinopar. Matutu. Asa bulan ni jawi-jawi main na tupusuk ni semar rasuna. Tugang giat ulot dari bagas sadarion marhiti kana temuna. Taruh kesakali sakula-hula muna tungamat dari batana napasahaton pasu-pasuna Matutu. asa sahat sulu sahat matu-matu yang takas di rodang bulan seliling mahita mangulu sahat tu penggawian sahat tu parhorasan manang di dia pahita ngamar hula-hula boru saya totong mahita di dongani Tuhan Matutu. musik kopi yang kamang Barma baru si kopi matulang. para musik nami gawir di lok hata ni nama tua asa pamasuran na sa panahon ni wala tio dulu parapat gawi panatapan nung matungtakas sumasahat kami tanyang nami asa usipul kami godang nami bae mamang si tio las padong matuang sa harap gawi ari tonang langsung ni manang si matuan ni boru alani dia kapusitik di kami raja nami sampai si pedustahan ni do ka kami naman hamaran diri son gorong ni boru muna Gabi. Ranggi molo kami pi magkatari sunong si sada tayo duita sa dauluan ka ang giduli bang ka raja nami Baba di manguna raja di hula-hula namin luluan na sa rumah dua nung marisok kami raja ni pamoromo baru na gabi dohot hula-hula ni dohot si Madua ni Boru ala ni do raja nami risok kami patari dahot buhi nami dinatakas dung marujungulu na tuwa-tuon o punto na dulyo natakas do kami tuwid berduka cita mau bilang-bilang ni oparan ni opuntay alam niya karaja nami maulosong kami pargalingong muliso marga artonang sebelum marujung na tuwa-tuwa anong doon sangat berkesan sungguh kami pangurong muna marga aritonang boy mahui itong di bagasan na 2 bulan no tumasa juga doro na tuwa-tuwa tutong-atong ang ibadas ni anak ko na natakas do na tuwa-tuwa ingot dia ka na marmeme dia ka pamparan alam niya karaja namin las mangihu mamuse molo na tuwa-tuwa ujud di molo na rapdohot na tulang nanginan tadi na do di bagasan partikian na setia di dalam Tuhan tadi nasida di partikian di hasil ano las dak sedia di lingkupe las mangihu do datulango alani raja nami ima pangatur di Tuhan natakas dakola di Deportivo KB
natakas do nasida sedia di perumah tangga ini. Lo si manang tanyang nami tua mata debata agiat buhi das dulu tu rami akapino parmuna saluhut na boru nagabe nang kasih matuan ni boru pe jumpangnya songon gajang ni umur ni na tuo jala torok biaka titir do marana titir nang barboru marpropulsa anak marpropulsa boru nung atuk takas marnini marnono alani sian hami rajani pangmoromo diso tetap do marhiti di komuna roh kami mangalupi raja nami lasong lima di ulo tasadario malo pesono parjong-jong nami jana semudia pe na tapal tupa kami di ulo tasadario dan nama kulit tama keraja nami balias batu nang martuis martang yang maharajai asasinor na pa kami gabi na ulo kami tumoras na kami tuwa katiki na nengrok dison tupa kami do songon Pangukulio do pangulupia sa kami raja ni Paboromo siyan paparamu di pangarato do kami na tinggal di Bona Basugit otik sosagi Bona karaja nami unang manarita badamu unang manarita taudimu sejumpang Maria kaulan haram marawaruan boy lebih ubalga lebih jagar si pasaton nami panupahiwan nami tuhamu ula-ula nami so ni mahata siya kami boromuna borunagabe do si magani woro di son na dia do pamuna gabi so ni maraja nami abu ditani gundang nami raja nami tahu coba amang perbusin nami Gabi, gabi. amang namalu nami amang pangului numarisok kami bolu ni ula-ula nami jongjong alani nang manortor kami amang perbusin nami asa marmula do nagawi marmula horas mula di panggabian mula ni hasangabon hidup na tua-tua asa sejur do mula-mula siajur mula topa sian ini mula di hutan jala parsarani jolma pada kami kami kodang mula-mula las pada matu kodang sabah marati mamang numari oleh penguruan nami asa takas lihat hadabiyo lihat hasangabon di ulah-ulah nami nang di kami boruna di lokna tua-tua bino tano lihat bina cuping kapasu kami nang mga lihat asa takas sama tadi batama masu-masu bang mamang
DP sombani ada dan sombani uhu dan nama kulit kami raja nami totong mamartang yang rajai asal tipas na turas na kami sinur na upang kami gabi na ulahami turas na kami itu akan tiki nanenro hidup na tua-tua si tiki siyo pagulang-gulang pangarong na o ti susadia pe naburi sombani ada sombani uhu na pinatupan ni boru na gabi no si matuan ni boru tung amat tadi pertama di namang bui pasu-pasuna Matutu. Pasado atay ko ang kin. langsung mau Terlalu itu lekku sepulang gak kati tidak salpo manang 3 bulan nagsalpo. Rolo tong kami 5 manikir inang bau namin nung tumulog. Jala torok do siap pinampan ni nagburumi namang boto no di kompetong masunguni. Menutup pelak kami penajong-jong iso nakatulang karena tulang do kalekku tulang kumangulahi lasma rohamuna yang nakin agak terdapat kami rodison nakasih pay mado behari kaya tulang arong do kena susah isyanggit manon tol haspina nanon di bagasan kaya baso suwak songoni nang naboy tarpatu bahami raja nani menutup songoni kaya bulon na unang tala harun yang langsung tumalutun pemek unang magabi niya tahon hirap na dua nagsundat tulungin na nagsasakot gabi parira nagsundat raja nani ada do man na berbula-bula nagsibay meninggal mo naso sa dia Matutu. jadi merujuk sama itu dilaiku nang dimulot le selamat jalan menilaiku selamat tinggal dihami suat somalinang disude tinopar muna mula tema jadi pada posahang mak Burang tapi bolon di Hamuna keluarga besar Pulau Nami menalu Oh, lo kan lo. mengroma kami pamurung nga alani yaka situasi kamang di mau itu sona terlalu kami kaotik dapat memang nakin sian seper didici darudin nakin kami jadi mau agak sona terlalu di haroron nami suku pola makurangi di Hamuna Gabi emang baru. jadi ruang nami saotik sian bahwa naruh kami akar aja di ula-ula sian punguan tugan tonang narong di kecamatan Pagadanong Iya. yang abala dong be yang pula gagal berunung nami molo itu sungguh dia ngabui apa saat kami sian punguan tugan tonang ini nalaho dalam tangyang ngami di parsaur maduan ni tulang mana semoga nami las marwani beda muna las marwani to dina magaloi akamang isu sediai itu barapak koma bainong muna so ngatan na dua mando ibuina tiang di rumah nubuama tiang di sopo nunga katibo kamu naparida dodo nuli nubuama akan oposo Matutu. Oke. Iya. Oke. Ihamu sa loob na pamuruan namin. Lumobi man, iboro namin, boro na gabi. Pinapari, iboro namin, ang boro namin na tuwing. Ima na siyan sisuling. So, ni matotong, pinapari iboro namin na matodang na siyan tugatorot. Paranginan. So, ni matotong, pinokpar ni narosta na siyan si Bako. Tumasela suruhan namin, marulupulok badak doto dinami, madjalo di haroro muna akabarun. Lumatumbal ga diliak kamuna. Sanod dia pingalas suruhan namin madjaloy. Alani utangnya ko kami mak. Dihamun sudi pamoron namin. Dihamun sudi boron namin. Di paso-paso tuwata mahamu sa luhuk na tuhipas na. Tugabi na mahamuna sa luhuk na. Mula tungaroma ka na dibaga sa persahiton. Meron makasahit. Say hipas-hipas ma sa luhuk na. Alani dohono kuma tu tunguan atitonang. Kecamatan Pagaran. Mauliatero. Lasroha. Di parmoding ni akang boro na diray. So nasarong kumigin bungan na ito ng narakto.
kung di punguan ni permonting ni abakku upun dua non mau lihat maggabiaro kapi punguan ni arito orang di Bagarano narako las maroa mau lihat diamu sa luhub na punguan arito orang narong siyan Bagaran alani di Bagasatikion ami majolo majalo tortorta asaroro ami nabi hamu sa luhub na kaboro nami boru nagabi no si matua ni boru nami ama ba majolo godak sabi-sabi sa sabi-sabi ami susuni boru nami yon. Song limanang di bunguan itu ga arito nang nasian Bagaran Buhamang tamasiko ma acarata song lima yung uparusin namin nang sikupan namin matortor namin dilong na tua-tua di parapan do ang go panatapan di balik do ang go matiyo badamang dihamin ko na kasatan las pa do umaatot si tiyo-tiyo